Таттал Угар Буил Барта Уон Сеттохотон Улагакидде. Техайстотен министр Петр Алексеев фермер Дергатта Корюсте, Мане Серге Белёх Улус Киниттен 9 Көсте Итчы Хитар Кырыбе Хюлекке Дайя Матыгар Эмети Ярытта. Өссе агуун ысылларга ычат дисаннан тутуллубу даямата билигин 200 агуун чеке хилях нехилек болан тенгенен одорош. Министри бир бастакадан бөлөгө тутуспут олох тоқтар көрүстүлер. Кинлер бир үксүн сир тухунан тухуластылар. Бағалыгынан үлелен даялары сумоглобут Елена Харитонова анан жонун көрсөн санатын үллейнне. Барытын поддержкалы да бүчүгэй. Он тонан дук тухнадан. Гөр кустолар бақко. Дөссе үлен ехадын нада. Гэти үйді дэлэти яқа. Весертен дойдуларгар төннен эдер фермер Ангисла Варлама обатыган сүйхү асийттен олорор ычаты гытта Петр Николаевич атақ тепсен олорон сергесте. Бары эдер фермер граны ылбут онна кыттары сылжар үлени өрөтуппут эдер жон. Каптигнамын убабут этин хибинебитинен да этин каптигнамын балыктамын даны каптигнен бу жомгон самсатан олорон. Анакпытын ыбутүйпүттен мороженой оробун. Тыл жылаға дентос қолынан бүкін Мичелі Гасов қотонын арыдды. Кене бұйыл 9 тонны үйті тұттар бұд. Құрығы күдік қотонын тұттан сүйілебін атылыған үшеді күлігі жауыд. Бұйылғы күстікі тұқырға қолыбыра отқа проблемы барын үйтті қашытына хаванан мұд тұқытын асты бұд. Әме дайы ұғыта Альбина Хотина бейхан чанақ сүйіні үйтен тұрораш. 17-тен ерейі қатастан атылыған ағылбыд. Мәне тәңе бұрды күғар дәлетчі ұғыру отағын үйнерер. Министр қарал әттен толлы бат қағайыстабаларын қанғатан олырор, қырақтырғар уаттақ әдер жонтан чақчы астынна. Премьер болыр, қырқтақ нәлік дейінде қанады, оның бейкені бұл нәлік опытын. Атан республика нелектерге метр катамыды чаттары кытта мандык нелек жалтата нелек жону хергете үлелехен чаттар бейлер өйдөрү ханалар окта мандык төнөн келилерин эми кеңдик туханык бытынат. Бу сыргыт үмүңрен министристе бөлөгө эхир кулун тутарга өссө бирде дайан матыгар келерге баарынна. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Константин Карякин, Саха телевидениете, Татта.